Wote tunaorea ndio tuote kuna na ione kwa kundu kwa kwenda ipere fadhali nawaomba mokere tu moke mumugareira haha mushikaheta mugekete moke mwikare munorea na nigetha tweke tukote guthina mbere na ibada wega amkeni tafadhali kitu kimondo chap chap tafadhali kwa hiyo na ihenya Amudo wena sidi yake tafadhali una makofi kidogo makofi kidogo Ebeneza lewageire Oseabona kwa baranyo Mitado wa maudu Maria mobewe wikala Ejiwete mwayatu Koro ya kwa ina kuhoka Nikoniga weliga Ebeneza wekonene Emasire ya ikawe Wemi maria igona Okumada komenya Yoswarane tenande Oitena Okareda yomoide Digalewe digile toraga Wende omoyakwa Otoro ya duraga Ebeneza wekonene Ekarito Kame kaire igorono Okera kaishode Etodone ponete Edawi amorore Etodone ponete Edawi amorore Etodone ponete Edawi amorore Etodone ponete Edawi amorore. God bless you. Paulo Igazo. Jina bere kwaria kana.